bığ makinesi part 2. Ben sana kaç defa dedim, ben almam o kızdan bir hediye. Ama hayatım almazsak olmaz biliyorsun. Randy buraya gel. Randy gördüm seni. Ne var ne? Hayatım senin arkadaşının doğum günü için hediye alacağız. Hayır, almayacağız. Alacağız. Almayacağız. Alacağız dedim. Benim için kavga ettiğinizi biliyorum. Ama benim için kavga etmeyin. Benim zaten yanımda para var. Ben kendi hediyemi kendim alırım. Gereksiz beni hiç düşünmeyen ebeveynler. Aferin sana, ben alırım dedim, sen almayacağım dedin. Her zaman için sevdiğim, hep istediğim kahverengi hediyem için. Ama Randy'nin parası kalmadı, arkadaşına doğum günü hediyesi ne olacak? Ben elimi çaldım. Ben de düşünüyorum. Ay, arkadaşımın en sevdiği şey çıktı. Yaşasın. Başka param keşke olsa. Arkadaşıma şimdi hediye alamadım. Buldum. Nereden para alabilirim? Kızım, bak arkadaşımın doğum günü hediyesi için sana hediye aldım. Bunu verip gideceksin. Tamam. Hala beni sevmiyor. Of seni, of. Ben seni geberteceğim. Soneli evde görüşeceğiz. Ay, double bubble. Kızım yine ne oldu? Double bubble, ay, ne oldu sana? Al. Denemedim. Neyse, bana en azından güzel bir şey verir. Aa, çok tatlı. Ay kızım. Sen bu şeylere inanıyor musun? Biliyorsun da geliyor. Ay o şans canım şans. Dileyip de gelmeyen bir sürü insan. Arkadaşım 3 tane şey dilemiş. Üçünde de dilediği şey gelmiş. Baksana şu kutuya. Hepsi sıra sıra geliyor. Demek ki dilediklerini kutuya giriyor. Kutunun içinde hiçbir şey yok bir kere. Ben seninle uğraşamam arkadaş. Anne bir tane daha para ver. Hayır. Ben gidiyorum. Para da vermiyorum. Babamdan isteyeyim. Baba parayı versene. Ve babası parayı verir. Bir tane daha çekelim. Ve hediye gelir. Tam istediğim zaman bundan geçer. Okul çantası. Tam benlik, okula giderken bunu arkadaşlarımın önünde sıkarım da hava atarım. Dur arka ayağıma takayım da daha rahat olur. Double'dan çıkmayan çok güzel bir tane çanta aldım. Hem de tam olarak 390 lira. Ay dur kanka, gerçek mi bu? Gerçek vallahi. Bak şimdi bazıları geliyor Double'ın kalitesizlerinden alıyor. Ve biz en kalitelisinden aldım. Ay zaten senin zengin. Ay özür dilerim. Zaten sen çok zenginsin. Tam sana layıktır eminim. Neyse okul zamanında görüşürüz. İğrenç Double. Ama ben inanmıyorum. Bana bu takıyı verdi. Başka bir şey mi denesem? En sevdiğim o takıyı dibiyim. İnşallah Double'ını getirsin. Sen benimle arkadaşlarımı çekmek mi istiyorsun? Anlamadım. Ve diledim. Ama hiçbir şey gelmedi. Aha, dilediğim toka. Bak tatlım. Dilediklerimizin hepsini getiriyor bu Double. En sevdiğim şey. Tatlım. Ya şu güzelim tokayı mı istersin ya da onu? Bunu git şimdi de peşimden. Seninle bir daha arkadaşlar kurmayacağım. Üf. Bu iğrenç şeyi de ona vermem. Anne çocuklar nerede kaldı? Gelirler şimdi kız. Beklesene be. Anne. Size yetişmek çok zor. Anne bundan sonra bu kadar hızlı gitmeyin. Anne
babanız da geldiğine göre şu meşhur double makinesine bir bakabiliriz artık. Yani bakmak için tam olarak 15 kilo vermemiz ile de gerekiyor muydu? Anlamadım. Babacığım dikkatli ol. Büyük kayaya çarptım. Oh. Kocacığım hadi sen bize para ver de birkaç TL ver. Olsun mu 2 TL. 2 TL mi? Çabuk bana 100 TL çıkartıyorsun. Al şunu ya. Ben gidiyorum. İnanmıyorum onlara. Git. Gelme. Of kızım. Senin tüm ihtiyaç gereçlerini alacağım ben. Sen hiç merak etme, tamam mı? Hepinizinkini alacağım. Ne diliyorsunuz söyleyin bana. Ben çanta diliyorum. Mor bir çanta. Ben de çok güzel bir tane böyle ne diliyorsun? Çerçeve diliyorum. Anne ben ne istediğimi bilmiyorum. Şansına. Aynı çıkar. Tamam çocuklar siz burada bekleyin, ben hemen sizinkini yapıyorum. Anne ben daha bir şey dilemedim. Çocuğum ben senin ne istediğini biliyorum, sen merak etme. Parayı koyalım. Double makinesi. Benim hayalim. Tamam. Parayı koydum. Ve double makinesini çalıştırıyorum. Benim hayalim. Çocuklara. Benim hayalim. Çocuğum. Yani hiç korkma, ben seni de alacağım, tamam mı? Tamam anne. Çocuklar buraya gelin. Çocuklar buraya gelin lütfen. Çocuklar. Geldik anne. Eşyalarınızı da alın. Tamam mı? Geldik. Bakın burada sepetler de varmış. Hadi eşyalarınızı da sepete koyun. Tamam anne. La la la. La la. Ay çocuklar. Sığmıyor mu? Anne sığmıyor. Tamam sığdırırız şimdi. Sen hiç merak etme. Tamam o zaman böyle olsun. Tamam. Şimdi böyle her dilediğiniz oldu mu? Oldu. Sıra değilse benim dilediğim var. Size akşama çok güzel bir titrele pasta dileyeceğim. Dilediğim gitti. Ve dilekler gerçek. Çıtır double gerçek. Çocuklar her dilediğimiz oldu. Biz buna inanıyoruz. Ben inanmıyorum. Siz ne dilediniz? Bunun en iyisini babacığım. Oha. Durun bakayım bir de ben dileyeceğim. En sevdiğim şapkayı almak istiyorum. 1 2 Parayı koyayım. Şapka geldi. Bence bu tesadüf. O zaman bir tane daha dileyim. Bu da doğru çıkarsa inanıyorum demektir. Şimdi ise kızım için baba. Oh, tam kızımlık. Doğruymuş. Babacığım onu kime aldın? Sana kızım, sana. Ben bunu takmam. Tamam ya. Kim istiyorsa o taksın. Ben takılayım bir tek. Hadi biz gidelim. Dur. Ben geldim. Tapılmadım. Benim için çok güzel sen parfüm ya da çanta verebilir misin? Acaba lütfen. Parayı koyduk. Uy. Yaşasın. Getireyim ben. Normalde bu 10 lira. Ay kanka, biliyor musun baba hikayesi gerçekmiş. Ah ben de inanıyorum ona. Bir deneyelim mi? Evet, sen ne dilemek istersin? Bilmem, ben yaparken dilerim. Mesela mavi bir kurdele dileyeceğim.
Sen de doyacaksın. Ben de çikolata pasta dilemek istiyorum. Tamam, o zaman hadi dileyelim. İlk ben yapabilir miyim? Tamam kanka. Hop. Ay, dileğim biraz hiç geldi. Arızalıymış, düzelteceklermiş. Neyse, geldi ama yine de. Ben de hemen dileğimi yapayım. Çıtırella pasta istiyorum da babamın hayranlarım. Tamam. Çıtırella pastamız geldi. Hadi gel kanka gidelim. Annemleri de inanması lazım bence. Evet. Da bulmalı sevdiyseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi, sonradan da abone olmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna, beğendiyseniz de beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bu arada tekrardan söylüyorum. Abone olmayı unutmayın.